Nah, sing kéto maksud raga. Raga dadi sing ngomong jak Canda berdua pribadi kéto. Hah? Oh, kéto. Nah, waktu dan tempat tiang persilahkan. Plus 19, plus. Mana nih diskon? Hey! Is, Engkén kabarné jani? Is, baik. Men kamu adi tumbén nakonang kabar, pasti kangen ya? Haja, adi tumbén nakonang kabar, kangen ya? Sing ja kangen, cuma iseng gén. Is, emangné kangen jak iseng to lén, oh? Aja kan lén. Kangen to bahasa Indonesia, yén iseng to bahasa Bali. Oh, kéto. Hei, kau nak kéweh ngomong ajak pujangga cinta. Pujangga. Is, gaya gati pujangga cinta, tapi tak pernah punya cinta. Is. Nah, ngwalék bé, mara raga pocok kéné. Is, aduh, apa sih? Emangné raga taén orang pocok, oh, Can? Aja. Ih. Kamu nanya. Nah, kalah bé raga. Eh, ngomong-ngomong, raga dadi sing ngomong. Hai pujangga cinta yang selalu hidupnya dipenuhi dengan kata cinta. Emangné raga taén ngelarang kau ngomong? Nah, sing kéto maksud raga. Raga dadi sing ngomong jak Canda berdua pribadi kéto. Ih. Oh, kéto. Nah, waktu dan tempat tiang persilahkan. Makasih, Yuli. Sama-sama, Mardika ganteng. Can, raga dadi sing jujur jak kamu. Jujur? Sebenarnya setiap kamu paak jak Angga tuh perasaan ini selalu lain. Kamu ada hubungan apa sih sebenarnya jak Angga? Kéné loh, Mardika bagus. Raga ngajak Angga to sing ada apa. Raga jak Angga to matimpal biasa. Emangnya kenapa? Nah, sing ja kenapa. Cuma perasaanku sing tenang gén asané. Makané untuk itu belajarlah buat tenang. Kan asik asané. Né raga ada surat untuk kamu. Nyanan mun bé jak didi, diolas mara buka nah. Apa sih, Mar? Masa masan jani nu masurat-suratan, bé jaman Android nah. Oh. Bégén. Né dong ja surat. Tapi isi perasaan. Eh, Yul, ngujang kau dini jak didian, nyanan rajang semut, mara ja tawang. Tuh, cingakin. Apa tuh? Pujangga cinta ajak Canda. Kalau ada omonganga koné. Degin. Parah, Ti. Eh, Yuli, ali-aliin dini ternyata. Iya. Oh iya, ada Angga masih, no. Wih, bro. Yuk. Apa dan kudu ngomong jadwal? Wih, kepo ti, no. Aduh, serem ti. Eh. Cok. Aja besut kau ngomong jak Canda. Eh, aman kok. Ya aja nggak. Pas gati kau dini, no. Malam minggu ada rencana melali sih. Sing ada apa, jumah ada yang raga paling maklum lah jomblo kéné. Sing ada yang ngenyakin. Ih, sekenang tuh nggak? Seken. Sing jeka né muani né pemilih to sing. Né raga pemilih, dong jani raga orang playboy, kan nyatanya sing. Oh. Mungkin belum pas sing gitu nggak? Nah, yang kita raga setuju. Pas kan? Pas. Pas. Aja. Sajané, mungkin Angga konden waktuné jani ngelah tunangan. Mungkin ben pidan ja lima langsung ngelah. Sing kéto, Ngga? Duh, dija jail kéto. Tapi astungkara dén, Bu. Oh. Ih, dija kéto Angga, Angga. Sing pedalem, oh. Méh, Méh, magedi, Méh. Yuk, nih. Boleh jani. Ih, nah tuh alon-alon. Wih. Sabar, Naki. Eh, aja. Né suratné Bang Mardika bukan? Bukan, eh. Untukmu, Canda, di saat aku mulai sendiri, walau senja yang selalu menemani. Tersadar akan dalam bayangan mimpi, mimpi yang ingin kamu kumiliki. Tak tahu aku akan jawaban hati, jawaban hatimu kutunggu pasti. Walau kecewa kudapati nanti, yang terpenting kucurahkan isi hatiku hari ini. Di sini, aku akan selalu setia untuk menanti. Jawabanmu adalah penyemangat hati, walau kenyataannya aku harus tetap sendiri. Tapi tak akan pernah aku sesali, karena jawabanmu telah memberikanku hal yang pasti. Mimih, né mara ja cowok. Pantes anak ngorang ia pujangga cinta. Tapi beneh sih masih raga ada rasa ajak ia. Hai, Chan. Apa sih kau, Yo? Ih, ganggu kan. Is, apa nih senyum-senyum sendiri cara nak kasmaran gén? Kéné lo, Yul, coba aja tingal. Apa nih? Masa raga baang surat kéné jak Mardika no? Oh, pantes puitis gati Mardika, oh. Nyak melayang-melayang perasaan kau nih, Chan. Hai, emang nih layangan, melayang. Téh. Aduh, men apa kau jawab, nyak apa sing? Soalné né raga tawang, ia ada hati jak kau. Men éngkén nah, Yul. Raga bingung masih. Tapi raga ada rasa masih ngajak Mardika. Men, nunggu apa lagi? Jeg gas gén benehné nawang. Depang gén ba, Yul. Raga baang jawaban di malam minggu né gén. Duh, nah, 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 amun né gén malu, raga kari ngapel malu. Raga masih lakar lanjut nih tugas. Oke.